Lah anam tokoh awak pelajari dari patang dah. Nah, ini nan terakhir ko tentang kesempurnaan jati diri silek sacaro utuh, ya kan? Yang diisyaratkan Datuak Suri Dirajo. Nah, ngek. Jadi wujud silek itu dalam nilai tokoh yang dinamokan Datuak Suri Dirajo tu, kalau diterjemahkan panjang artinya. Nah, tapi itulah keutuhan silek yang terdiri dari karakternya tujuah tu manyatu dan wujudnyo dalam Datuak Suri Dirajo. Nah, sempurno sinan sadonyo nah. Ayah acok mangecekkan silek lahir dari pengetahuan dan pemahaman leluhur Minangkabau nan dirumuskan, kemudian diwujudkan dalam gerak langkah, dilahirkan di dalam, diwujudkan dalam gerak langkah sebagai bayangan wujud asli kepribadian Minangkabau. Tagaknyo, tagangnyo maleo-leo, kanduanyo badantiang-dantiang, paik manih pandai malulua, sinan lataknyo kearifan. Nah, artinyo, jadi harus pandai awak mambaco situasi, harus pandai awak malihat kondisi situasi. Nah, di dalam teknik silek, itu nan ka diperhatikan dulu. Nah, baa kondisi lawan ko, emosinyo, segala macam tu seluruhnyo diperhatikan sinan nah. Baa kondisi emosinyo, baa tekanan jiwanyo, kecerdasan, langkah tigo tu Ayah pernah manyabuikkan tentang kecerdasan intelektual, kecerdasan emosional, kecerdasan spiritual. Itulah dibaco seluruhnyo nah. Nah, ikolah kesempurnaan silek tu. Wujudnyo dari langkah-langkah iko-iko tu lah Ayah tarangkan kan. Nah, jadi kalau dak ado dalam perhatian, ko pendek cerito sajo. Nah, itulah. Jadi, ko sampiang awak babagi ka urang, nah, harus dalam perhatian lah. Nah. Ayah mangko mambagi ko samo-samo supayo samangek baliak generasi mudo ko. Banyak kini kalau hanyo mangandalkan se pendidikan umum, nah, akhir-akhirnyo dak bapangalaman di lapangan lah. Nah, harus banyak sekolah, iyolah. Baraja budaya, iyolah. Tapi budaya ko banyak dirumuskan dari pangalaman-pangalaman leluhur. Baa iduik, baa caro urang agak lamo model iko, model iko, hanyo akan tetap sesuai dan bisa disesuaikan dengan maso kekinian. Nah, baa garak langkahnyo, tagang maleo-leo, kanduanyo badantiang-dantiang. Nah, ditaga, dak buliah taga bana dah. Dak buliah taga se taruih dah. Kandua dak buliah se kandua taruih dah. Nah, jadi di dalam silek, iko ko tapakai. Mari, dekat. Di dalam silek, katiko awak umpamonyo, nah, tu kunci ya. Tu kunci ya. Nah, tu kunci. Nah, ko kunci baraja, nah, mangunci. Nah, didorong ka inyak, ditarik ka inyak. Tu ah. Nah, badagok paciknyo. Nah, ko paciknyo badagok. Nah, kalau seandai, agak badagok paciknyo. Nah, tu ah. Kok dipijang batih tu. Nah, tu kok amuah se urang nah. Tu kok lai amuah se urang nah. Nyo ado urang nak amuah ke, baru nyo dipacik ni, Pak. Baru ka, cubolah, ulang, praktek, ulang liak. Tumbuak umpamo. Kok dak amuah se nyo, nyo dak amuah dah. Kang. Kuah, ha. Hop, ha. Hop. Ha. Hop. Ha. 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 Lamo bana, ambiak apa capek lai. Ha. Bakatayan se, ha. Lamo nah, ha. Agak-agak se. Ha. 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 Tu gelek ko lu, ha. Ko nan ko kecik lu, ha. Ha, ha. Ha, ayam silek, ha. Bakal, masuak kamari, kabek ciek lai. Ko patah, ha. Nah, ko lah patah ciek. Nah. Kacapaian se. Jadi, jan, ayah dak pernah maajakan maapa teknik, dak. Tapi memahami teknik tu kok banyak latihan. Apa di apa tu kaku buatnyo. Nah, jan babanyak nah bamain lai. Nah, awak harus bisa bagaluik ko untuak mancari peluang-peluang tu. Nah, kan ayah ajakan pemahaman karakter tu, teknik capek mampalajarinyo nah. Ayah malakukan palajaran salamo 20 tahun, mancari tentang silek ko, minyak kanin tu, akhirnyo bisa dirumuskan intinyo ko, ko caro mamahaminyo, ko caro mampalajarinyo. Nah, Nah, jadi kini, nah, nan caro capeknyo, cari karakternyo dulu. Nah, kemudian, ha, deh. Ko itu se nan dapek taruihnyo. Nah, ko kalau seandainyo awak dak capek kah, ko patah urang ah. Ha, dak ciek-ciek tu. Ko awak tasakik siko, ko nyo lantuang talingo awak siko. Tang. Awak tagamang sinan, ko nyo pijak ko. Tak. Ha. Jadi, kesempurnaan silek tu, di Datuak Suri Dirajo. Nah, di sinanlah bergabung seluruhnyo teknik harimaunyo, teknik kuciang siamnyo, nan ringan, lincah, tapek sasaran, kambiang hutannyo dengan strategi umpan, memberikan peluang-peluang ka lawan, silek nan baumpan dagiang, istilah kan, umpan dagiang bamintaan. Nah, jadi banyak yang harus dipelajari, banyak yang harus dipahami. Nah, buliah awak bamain. Nah, dak ado tagak bamain, atur wakatu awak, bilo awak baraja, bilo awak bamain. Perlu refreshing. Nah, jadi jan refreshing se taruih. Kalau lah refreshing se, sing se nyo taruih tadi. Inilah siang-siang sajo kan. Urang lain nyo aja, awak lain lah. Itu nah refreshing se taruih, nah mamain-main se nyo. Lapeh se. Nah. Lain tu dah. Jadi, ado deh. Intinyo silek, nan wujuik silek ko dalam tokoh nan disabuikkan Datuak Suri Dirajo. Datuak Suri Dirajo. Umumnyo manggabuangkan saluruah kasadonyo teknik-teknik nan sabalumnyo. Nah, kemudian nyo akan manggabuangkan, ado taganyo, ado leonyo, ado leonyo. Jadi, kalau ayah sayo mangecek kan ado, silek ko duo alirannyo, aliran gadangnyo gitu. Kalau urang kan banyak mangecek aliran silek ko, sapalalak ko, sagalo macam. Nah, tu buliah se lah. Nah, tapi sacaro inti aliran ado duo, ado nan lunak, ado nan kareh. Atau ado urang manyabuik jantan jo batino. Ako sileknyo ko, ako nan jantannyo ngah. Ko satalak, ko satalak nan jantannyo ngah. Ko satalak nan batinonyo ngah. Di siko banyak dulu maso ketek-ketek ayah, banyak guru satalak ko. Di siko ko dulu. Tu, Pak Nasir Rajo Malayu, almarhum baliau kan. Tu urang satalak. Yang mancaliak lu bamain jo Nyi Olo dulu. Wais, luar biasa kalau ado kamera katiko itu ah. Mungkin lebih hebat daripado film-film Jet Li tu ah. Nah, urang tu samo-samo lihai. Jadi, cubolah perhatikan. Taga mah leo-leo. Baa kok posisi urang tagak basilek ko gak mapos tek. Ko maukua. Lah, nah, kalau seandai gadang langkahnyo, baa posisi, Pak? Nah, baa aponyo, baa bawonyo, nah. Nah. Tuh. Jadi, yang ni, ko jan anggap lah, ya, kerja ko dak manari-nari, ko mampalincah gerak lai. Nah. Ko bisa semacam sekali, ha. Nah. Hop. Sang. Nah. Jadi, kalau dak mameh. Ha, tu ah. Alai. Ha. Awas. Ha, dak macam muncuangnyo kah? Ha. Tu ka dihati-hati, Pak. Saketek-saketek sajo. Iko dak hati-hati, pacah muncuang tangannyo. Nah. Perhatikan lai. Ha. Katiko, ha, cubo. Nan dapek kuncian lai. Cubo kunci yang lain. Ha, bawo ka bawah, angkek ka ko, takan siko. Ha, banyak ya cubo lo. Ha. Katiko ado serangan juo. Tap. Ko kuncian. Ha. Perhatikan langkah kaki ya. Ko di bawah ko. Capek, set. Nah. Tu, kalau lah baraja mangunci, kunci mangunci tu harus capek. Ha. Cubo kan kayak. Ci, hop. Ha, kuat. Nah. Ha, ditakan abih kinyak. Dorong taruih. Dak ibo kinyak ah. Ha, tu ah. Nah, ko muncuang tu ah, pacah kan muncuang cik. Nah. Dak mau pacah, lem eh. Ah, tu ah. Nah. Dia dak amuah katu sudah. Nah. Kalau seandainyo di bawah urang kin, baru kan sembar, ah, gelek sekali. Nah. Ha, tu ah. Ha. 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 Hup. Hup. Ha. Ah, ya, makan licin. Bakal. Nah. Jadi, dalam teknik silek ko, saluruah kuncian tu harus pandai awak mambukak. Pacok surang mangunci. Jadi, bah, ayah ka maaja banyak nah, nan ketek-ketek surang dapek tu lah. Nah, dari sakian banyak lah kuncian-kuncian tu. Kuncian jari, kuncian siku, bahu, lihia. Nah. Nah, itulah sekilas dulu. Katujuah-tujuah tokoh lah yang terangkan sekilas, lah nak tahu. Sakurang-kurang tu lah jadi bekal ya, nak ndak. Nyampang kok singkek nyo ayah, suek. Ndak dapek ditakok dah. Kalau urang tuo-tuo mangecekkan, mumban jatuah ka lapo jatuah. Ha, lah ado baka untuak mancari guru. Nah, ado dasar-dasar awak. Ha, ayah den pernah maaja iko sariah. Ha, baiko ko mak, datang awak ka apak awak, datang awak ka mamak awak. Atau dak ado nan kontan awak, datang awak ka nan lain. Nah, awak tanyo kan awak ado dasar saketek. Nah, tapi sago kesempatan ado ko banyak lah baraja. Tapi sakurang-kurangnyo kacalak-calak ganti asah sabalun tukang, manunggu tukang balun tibo, lah jadi dulu nah. Nah, tapi ayah kan tatek mambagikan. Nah, setelah ko ayah kan babagi tentang aliran lai. Baa taralak, baa langkah ampek, baa lo tentang langkah tigo. Sacaro teknik sajo dulu. Nah, baa tentang langkah sambilannyo, baa pangiannyo, silek sacabiak kapannyo. Nah, banyak nah. Nah, jadi banyaklah latihan, banyaklah baraja. Jadi beko jan urang lain mandapek awak kahilangan. Nah, bacok mamaga, karambia condong. Batang di awak, buah ka urang. Nah, jadi ini yang dijadikan iko sekedar main-main saja, jangan sekedar jadikan iko sekedar membuat video-video di YouTube saja. Nah, jadi video di YouTube tu iyolah. Nah, jadi ko anak harus banyak lah paham dah. Bisa lah babagi ka nan lain, basamo-samo awak. Nah, tapi, nah, jago-jago deh, pandai. Nah, itu lalu. Nah, nyak latihan lah deh.